kadokave mondoli kre-isi an chetongponlo lapen delegate aphai non nelitum penap an aphai kelong ke bang 600 an chetongponlo. Niphai 17 pen pini an 19 an pini ke kejutsi amei lo. Pajutponji aphansi non program morning kangsam porphai baji 8 lo tangte nelitum Krungsai labangso ameipi abang ke pejutponpo. Labangso ameipi along nelitum speaker aphan kethik lake mondoli asar Dorsing Teron pensi nelitum aphan Arnam alam mesen pen thanponlo. Lapen alam athepi lake ahokpet pen Arnam akam klemnon pu Jisu angdengpi along pensi thanponlo. Pining nelitum Krungsai amei along kejongpon lake moning ningkan 2026 aningkan ke Rongchingri amondoli alongsi pemanponpo pusi nelitum labangso amei along thikponlo. Nelitum labangso amei kepachun lake lapu mondoli adon pensi nelitum jakong kedo-an pensi chirung pensi labangso amei abang ke pachunponlo lapen nelitum aphan atiripi Diphu amondoli lapen missionary atum kadokave kacherap pensi labangso amei nelitum pini an kechun asonsi nelitum chethekponlonglo. Neli men Sondor Sing Rongphar, neli laba Rongpharbong Mondoli Secretary. Nangtum labangso pastorate ameipi along nangtum youth atum pen nangtum education nangtum ada kecherap. Choro parpiklo pini Diphu Pastorate angkang along 2029 Diphu Pastorate ameipi kedamtang niphai 17 pen non 19 an ada Rongklarbong amondoli alongsi pemanponlo. Lasi labangso kepemanpon un ahut nelitum Diphu Pastor Riso Nimso Amei pen aphan sitame labangso kero karcho amei aphan lircham kepiji pu pen ajok lun kerung amei pen lake lun jirpo an itum labangso jai amei kesek itum pidun longlo. Lake nelitum DPPR ni mate Diphu Pastor Riso Nimso Amei pen itum nangchetongdun pen lun tame pidun longlo. Nangtum Riso Nimso Amei nangtum bang nangtum bang dal delegate chetongdun. Delegate aphan lake banghini si chetoidunlo. Delegate banghini chetoidunlo lapen amondoli tin pen sitame a delegate abang ke itum bang kep pen inut lapuson pensi chetoilo, full members ahisap pensi labangso ameipi along delegate abang mondoli tin lapen PS tin atum nangchetoidunlo.